Цӕгат Ирыстоны райдыдта ног ахуыр аз. Кадджын линейкӕты сӕйраг хъайтартӕ фыццагкъласонтӕ. Ацы аз сты 10 000-ӕй фылдӕр. Алчидӕр сӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй райсдзӕн ахуырӕн хъӕугӕ дзауматӕ. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы ис 90 скъоладзауы чысыл цухӕй. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ райдыдтой Уӕрӕсейы тырыса ӕмӕ гимнӕй. Сергей Меняйло дӕр арфӕ ракодта ахуырдзаутӕн. Ног ахуыры азы фӕдыл регионы сӕргълӕууӕг архайдта кадджын мадзӕлтты Беслӕны 505 бынатӕн цы ног скъола байгом кодтой, уым. Я хочу пожелать вот нашим самым маленьким деткам, чтобы они в этой школе научились всему тому, что нужно в жизни. Беслан многое пережил. И вот на этот год, в этом году мы сделали все для того, чтобы все мероприятия социально-экономического развития Беслана были обеспечены и были выполнены. На следующий год все вопросы решены. Президентом Российской Федерации дано прямое поручение. Все мероприятия социально-экономического развития Беслана должны быть обеспечены внеочередным и полным финансированием. И дальше мы будем этому вопросу уделять большое внимание не только Беслану, но и всем нашим другим районам. До 2025 года мы отремонтируем капитально все школы республики. Такое поручение тоже дано президентом Российской Федерации именно по нашей республике. И мы модернизируем образование и сделаем все, чтобы в наших школах уровень образования был не хуже, а лучше, чем во многих других регионах.